Hinum megin. ABM, binnið. Gjör svo allt, takk við ABM-in. Já, takk á minn disk. Svona. Hvar ertu djöfn? Ah, fuck. Náðu mér. Er ég síðan? Bittu, leiðu mér aðeins að eiga því það. Gjörðu þið svo vel. All yours, þú átt hann. Ná honum! Einu skoti þetta að geða því 190 metra. All yours, bræði bara fyrir minn, all yours. Þetta var eitthvað svo mikil frænt sinni, eitthvað svo innir ekki.